Puag thaum ub ces muaj ib niag pog, ib niag yawg hu niag yawg Ntsuab Yob, niag yawg Ntsuab Yob, niag pog Ntsuab Yob. Ces tsis muaj me nyuam, tsis muaj tub muaj kiv, tsis muaj me tub me nyuam, tsis muaj tub muaj nyab, tsis muaj ntxhais muaj vauv. Thaum hluas ces tsis muaj me nyuam los nws sib yuav tau, nws sib sau tau ces nws kuj sib sib hlub, nws kuj ua nws neej, nws ua nws noj nws. Los txog rau thaum nws laus lauj, nws laus ces nws nrig pas zis ho no nws zog ntog tag, ces nws ho lub yij ceeb uas nws laus tsis muaj zog ntawd na, ces nws ho laus los txog rau xyoo no tsiaj txom fav, ces nraj yig laub tsaws kauv npua teb, npua teb dais, npua teb ntawd txom fav no lauj, ces mus ua teb ces no ua teb rau nram tej ces nas noog nraj yig laub tsaws txom fav los coob coob qaib qus tej ntawd, txom fav coob coob ces muab lawv tej nplej noj tag. Lub sij hawm ntawd lawv tias npua teb mas los noj lawv tej nplej hauv lawv tej teb mas tej laus thaum ntawd nws ua teb nws tsis ua ntau li txheej nim no thiab lauj, ua teb tsawg tsawg thiab. Los muab lawv tej teb ntaus zes tsheej tsav puas tas, ces nraj yig laub tsaws los nyob lawv tej, los noj lawv tej teb ib tog zuj zus tuaj, yog tias leej twg tsis txhob tua. Txheej thaum ntawd mas lawv tsis muaj phom los tua qaib qus nraj yig laub tsaws npua teb kauv thiab. Tej niag laus no mas lawv thiaj cuab nta npuj, lawv thiaj caws nta phom ntawd xwb ces yog tias leej twg tsis txhob noj, tua ib tug los noj li, txhob noj ib daig no ces tus ntawd ces nws daim teb ces tseem tshuav hnab puv nyuag, nws tseem mus xuas tes zaws tau hnab puv nyuag, rub tau hnab puv nyuag coj los tau kawm puv nyuag los ua noob rau tom ntej, thiab nws ho tseem tau tseg me ntsis noob rau nws ho. Yog leej twg tseem tua tus puav noj thiab lauj no ces leej twg daim nplej ces yeej tsheej tshav puas tas, zoo nkaus li tshav puas npua teb ces los ntaus zes tsheej tshav puas do du li, nraj yig laub tsaws ces muab noj du lug li no. Ces thaum ntawd ces lub xyoo ntawd ces tshuav daws tshaib tshaib plab no lawm. Ces ob niag niam txiv, pog Ntsuab Yob thiab yawg Ntsuab Yob nkawd tsis muaj tub muaj nyab, luag tej ces luag txawm hais tias tshaib plab los luag muaj ntxhais muaj vauv muaj tub muaj nyab ces laus ua tsis tau los tej tub nyab ho mus khawb qos los rau noj los tsawm, nrhiav los rau noj los tsawm ho. Ob niam txiv no ces tsis muaj me nyuam ces laus laus lawm ces tsis tau mov noj ces tshaib tshaib plab ces niam txawm hais niag txiv tias mus kev ces taug kev ces ib leeg nrig rab niag pas ho mus li ib tsem kev xwb ces twb yuav so li ib zaug. Mus tsis tau, laus mus tsis tau, mus ib tsem kev xwb ces twb yuav so ib zaug ces no niag niam tias, Koj txiv, wb nyob pem tsev no los wb mus khaws tsis tau ib yav taws rauv li, mus khawb tsis tau ib yav qos los ci noj li, laus laus mus tsis tau kev thiab no, taws los tsis muaj nyob deb, qos los tsis muaj nyob deb, ces wb mus nyob nram teb yom, wb nyob nram teb tso, qos los nyob hauv tej teb, hauv tej teb los nws muaj muaj taws ces wb cia li sau tsuag tsuag rauv mus khawb qos ci noj xwb os. Es wb mus tsis tau ces wb nyob zos no qhov txhia qhov chaw nyob deb ces nyuaj. Ces yawg Ntsuab Yob tias, Ua li ntawd, yog yuav ua li ntawd los ua mas koj niam, yog yuav mus ces mus xwb. Ob niag tseem mus es nrig nrig pas ces mus mus ces mus txog nram teb lauj ces no ob niam txiv no ces twb laus laus thiab ces tshaib tshaib plab tsis tau mov noj ces zog ntog tas lauj, mus khawb qos los khawb tsis tau, sau taws los sau tsis tau lauj, ces mus sau sau tau ib nyuag cov taws rauv ces mus dig qos los ci noj dig tsis tau lauj. Qos soj no ces nws nyob tob tob khawb ces yuav khawb kom txog li es yus sawv ntsug hauv, yus taub hau nyob saum npoo av ces thiaj tau qhov zoo ci noj lauj. Yog tias khawb ib nyuag me no xwb ces nws tseem liab liab nws tsis zoo ci noj lauj ces nws laus laus ces mus khawb tsis tau ci noj ces no dig dig tsis tau qos ci noj tshaib tshaib plab ces tias, Koj txiv, laus laus tsis muaj zog dim tsis tau qos noj tshaib plab, tshaib plab ces wb nqa rab niag mos txua tso wb mus tim ntug teb hav zoov tso, wb mus tho ob lub plawv thiab ntov ob lub paj tsawb ci noj seb kom muaj zog rau wb mam li mus dim qos, mam mus khawb qos. Mus mus txog tim ntug teb ces mus ntov tau ob niag paj tsawb, mus tho tau ob lub plawv ces tshaib plab dhau heev lawm ces niag txiv cia li qaug, yawg Ntsuab Yob cia li qaug ces qaug kiag ces ntog kiag ces niag pog hais tias, Koj txiv, ces koj qaug koj tshaib dhau ces koj qaug ces no koj pw twj ywm koj cia kuv mus nqa ib qho dej rau wb haus. Ces tseem khiav khiav mus nqa ib qho dej, tseem nqa tau ib qho dej, ob niag txiv sab dhau txiv tsis hnov li lauj, twb pw ces tshaib dhau ces ywj pw ywj looj lauj. Ces niag niam txawm tias, Koj txiv, koj tsis tsam ces ntshe wb laus laus ces koj ntshe koj yuav tsis tau li ces no koj muab dej rau niag txiv haus, koj tsis tau ces kuv cia li khooj koj ib sab tso es xij peem lauj, tsis muaj tub muaj ki ces wb ob leeg tuag no xwb tso cia li. Tshaib ua luaj no tsis muaj ib qho dab tsi noj ces yeej kawg yuav tuag xwb, tsis leej yuav tau, tsis leej txoj sia tsis leej yuav ciaj tau rov los li los. Niag poj niam tseem khooj niag txiv ib sab. Cas los ob tug niag poj ntxoog, ob niag poj ntxoog tseem los tias, Niam pog, niam pog, neb tuaj ua dab tsi, neb tuaj ua dab tsi os, neb tuaj pw neb os? Ob tug ntxhais, nws tseem qe qhov muag qaib ntsia, cas los ob tug niag poj ntxoog plaub hau ntev ntev. Ob tug ntxhais, wb twb yog lub niag laus laus tsis muaj tub muaj ki wb tuaj ua teb no, dais npua teb muab wb tej nplej noj tag, wb laus khawb tsis tau qos noj tshaib tshaib plab ces wb tuaj tho plawv no, tsawb plawv noj na has. Wb cia tuaj qaug tshaib no, wb mus tsis tau, wb cia pw no khooj no xwb mas. Niam pog, no wb los thov koj es no wb tus tij laug Hawm coj tau ib tug nyab los, tij laug Hawm ntawd coj tau ib tug nyab los hnav tsoo tau dhau mus tsis tau. Tij laug ev los ev tsis tau li, mus tso nws mus los nws mus tsis tau li. Tij laug Hawm tias kom wb los thov koj no los rau deb deb no ces neeg los tsis muaj neeg ces muaj koj muaj neb xwb ces thov koj koj pab mus nrog nws hloov nws hle nws cov khaub ncaws ib txhia pov tseg no. Txawm tias, ntsia yog ob tug niag poj ntxoog, ob tug niag ntxhais, ntshe kuv tsis kam nrog neb mus ho, kuv tshaib tshaib plab li kuv mus tsis tau, kuv twb qaug no, kuv twb ntog no ne, kuv ua cas nrog neb mus tau. Niam pog, no yog tias koj kam no wb mam li nrhiav mov koj noj. Yog tias neb nrhiav tau mov los kuv noj tag seb kuv puas mus tau xwb lauj. Ces ob niag poj ntxoog ces muaj ob tug niag suav tuaj mus luam. Thaum ob niag nra txhuv lub sij hawm ntawd mas no nraj yig laub tsaws kauv npua teb dais muab lawv nplej noj tag ces ib yam suav thauj txhuv tuaj muag rau Hmoob. Ces suav txawm thauj ob nra niag txhuv tuaj txog nram kev ces suav txawm muab, tuaj tuaj ib hnub tshaib plab ces muab nees txo nra tso, nees tso nees noj zaub tso, wb noj mov tso ces ob niag suav txawm mus ntxuav tes ntxuav tes nram hav dej ces txawm muab pob niag mov thau nram kev ces ob niag poj ntxoog tsawv nkaus pob niag mov thiab ob niag ncej puab qaib nqa khiav los lawm. Ces ob poj ntxoog nqa txog, ob poj ntxoog tias, Niam pog Ntsuab Yob, koj tshaib plab heev koj noj mov, koj nrog wb mus no daws nyab, hle nyab cov khaub ncaws. Ub, ob tug ntxhais, hav zoov nuj txeeg no, neb mus ib pliag xwb neb twb nqa tau mov los, ntshe tej mov no tsis yog mov pob, ntshe mov tsis huv ho kuv puas noj no. Ob tug niag suav es haj tseem tab tom thauj ob tus nees nra txhuv yuav tuaj muag rau pem nej zos no. Suav tseem muab nees nra txo, nees tseem cab nees noj zaub, mus ntxuav tes nram hav dej ces thau pob niag mov ntawm kev ces wb muab nyiag kiag los xwb a, noj tau kawg. Wb tsis noj, wb nqa wb nyiag rau koj noj, neb noj xwb. Niag pog txawm tias, Yog li ntawd no mas yus noj kuj noj. Nws txawm muab pob niag mov ntaiv ib sab no nws noj, ces nws txawm muab ib tug ncej qaib noj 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 tag. Niag txiv tsis hnov li. Tias, Kuv niag yawg tsis hnov li as, kuv puas mus ne? Yog tias koj nrog wb mus no wb mam pab tsaj. Ob niag poj ntxoog ib tug tuaj pem taub hau, ib tug tuaj ko taw. Niag pem ca ca, Sawv lauj, sawv lauj. Niag nrad ces, Sawv lauj, sawv lauj. Zoo li niag yawg cia li muaj zog, yawg cia sawv los. Ces, Yawg, koj hnov los? Hnov. Ces koj hnov ces koj noj qhov mov thiab tus ncej puab qaib. Pog laus, es ua cas hav zoov nuj txeeg na, nej twg muab mov koj noj lawm, muab ncej puab qaib rau koj noj? Yog muaj ob tug niag nyuam es lawv muaj kev los txib kuv na, lawv muaj kev txib kuv no, lawv hais tias kuv tshaib tshaib kuv tsis tau ne, lawv nqa tuaj kuv noj es lawv kom kuv muaj zog tso es lawv yuav coj kuv nrog lawv ua hauj lwm no. Es koj noj qhov mov thiab tus ncej puab qaib na, koj nyob no tos kuv, es kuv mus, kuv nrog ob niag me nyuam no mus ib pliag ces kuv los. Ces niag pog Ntsuab Yob tseem nrog ob niag poj ntxoog mus mus txog tim qab tsuas tawm plaws ces nws tus niag tsov loj loj ho, tus niag tsov loj loj txaij daj rhuv li ho, ib tug niag poj niam ntoo ib niag ntau hauv sim ceeb, hnav plaub tsib daim niag tiab loj loj, hnav xya yim niag lub tsho tuab li tuab ntau li ntau, ces sev los sia ntau ces tus niag phawv puv zoo nkaus lub tog phawv ces lub niag caj dab txheem rees lub niag plhu xiav tib lus o o, xiav lus kua lwj ntws liab ploog ces niag tsov pheej muab yaim yaim. Niag pog ntshai ntshai lauj, niag pog ntshai pog tshee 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 ces niag pog tias, Ob niag me nyuam, ntshai kuv nrog neb mus tsis tau, kuv txaj muag dhau, kuv txaj txaj muag ces kuv ncoj ncoj tes ncoj taw li, tes taw ncoj tsuag no ces ntshai kuv tsis mus, kuv yuav rov qab. Niam pog, koj nyob no es wb mam mus hais tij laug Hawm kom tij laug Hawm tsis txhob ua txhwb txhwb tshawv tshawv li ntawd. Ob niag poj ntxoog tseem muab ob teg niag nplooj plawm tsuag tsuag ces o, niag tsov ces ua kiag tus niag tib neeg, niag poj niam ntawd ces ua kiag tus niag poj dab tub tuag ces ua tus niag poj niam xwb. Ua tus poj niam tsis hais ib lo lus li. Ces niag tsov txawm tias, Pog, koj txhob txaj muag, koj los koj pab cuam kuv daws, kuv coj tau poj niam txog no hnav tsoo ntau, ev los ev tsis tau, tso nws mus los nws mus tsis tau, nws tsis paub mus li. Lawv muab pav peb tus thiab lauj, nws tsis paub mus li no, ev tsis tau, ces koj pab kuv daws, koj yuav dab tsi kuv mam muab. Pog tias, Me tub, koj kuj daws koj xwb lauj, ib yam tias kuv txaj txaj muag rau neb, kuv ncoj tes ncoj taw dhau, tes taw ncoj kuv los tsis tau. Ob niag poj ntxoog tias, Pog, no txhob txaj muag, tsis ua cas, twb muaj wb thiab, txhob txaj muag. Ces txawm coj los, pog tseem mus lub cas lawv kho plaub tsib daim niag tiab loj rau hnav, niag pog muab nws tshua lwj tshua liam, muab nws daws tsuag tsuag, hlais tsuag tsuag ces muab nws tshua tsuag tseg ib lub tsho thiab daim tiab daim sev pav kiag rau nws xwb ces tias, Ua li no xwb os, no xwb mas me nyab koj thiaj ntab ntsug li os. Kuv cas yuav hnav tsoo ntau luaj me nyab, cas koj hnav tau npaum li no khaub ncaws. Tsis hais lus, poj dab tub tuag no mas tsis hais lus tsis teb. Ces niag tsov tias, Pog, koj los pab kuv daws khaub ncaws tag es koj yuav dab tsi, kuv tsis muaj dab tsi li, thiab koj yuav dab tsi no ces tam sim no ces tsis muaj tab sis mas tom qab ntawd lwm hnub kuv mam muab tom qab los puas tau. Me tub, zoo li kuv no laus laus tsis muaj tub muaj ki twb tshuav tuag xwb, nkag xwb tshaib plab li no tuaj teb los kauv mus lwj dais npua teb muab dej noj tag, tsis tau mov noj tshaib tshaib plab, kuv ces kuv xav tau qhov ces noj kom tau, kom muaj kuv lub zog es kom kuv nyob tau, tsis muaj tub ki los kuv tau noj tau yug ncauj yug lo nkaus xwb es. Yog li koj no ces kuv pom ib qho nyob puag saum ib lub nyuag qhov tsua saud na, lub nta tsua saud na. Es tej ntawd ces peb tsis txawj siv li, yog no nej thiaj txawj siv, peb tsis txawj siv li. Koj los kuv ev koj es wb mus, koj khawm kuv ruaj li hos, es kuv coj koj mus qhia. Ces muab tsov ev, khawm tsov coj dab ruaj ruaj ces tib plhaw txog ntua saud. Ub, cas lub qhov tsua saud cas muaj nyiaj muaj kub. Ces nws tias, nej mas lawv coj nyiaj coj kub mus zais rau saud. Ces nws tias, me tub, niag siab tag npaum no es, yog koj thiaj tuaj tau xwb es kuv niag laus li no es, yog kuv yeej muab tsis tau noj li os. Es pog, neb laus laus lawm, neb tsis muaj tub muaj ki no neb ua tsis tau lawm, kuv coj koj tuaj pom li no koj mus tsev, koj tsis txhob lam mus qhia leej twg, koj qhia tau los cov siab phem lawv tuaj muab ris mus noj tag. Koj tsis paub li, lawv tseem tsis hlub koj, lawv tsis pub koj noj thiab, koj tseem tshaib tseem nqhis thiab os. Koj cia saib yog leej twg siab zoo tiag tiag li twg nkag nug rau koj lub xub ntiag los lees ua koj noj ua yug koj ces koj mam li qhia tus ntawd, tus ntawd mam tuaj ev xwb mas no neb thiaj tau noj lawm. Ces koj rov qab khawm kuv nraub qaum es wb nqes. Khawm nkaus tsov nraub qaum ces tsov tib plhaw txawb nkaus ces, pog, ces yog li ces peb yuav mus peb thiab koj mus koj, peb mus peb, peb tsis nyob no na, es coj tau poj niam tshiab ces peb yuav mus peb. Ob poj ntxoog tias, pog, koj mus saib yawg noj mov tas ces yog neb mus tsev no, tij laug Hawm thiab nyab peb yuav mus, peb coj tau nyab txog no koj pe nyab khaub ncaws tag ces nyab mus tau ces peb yuav mus. Peb mus ces peb mus deb li ces txij no tod ces peb tsis sib pom li os, tsis sib ntsib hlo li os. Ces lawv lawm, pab niag tsov lawm ces nws los, nws los txog ces nws hais nws yawg tias, yawg, koj puas noj mov tsau? Kuv noj mov tag tsau. Koj puas muaj zog li? Kuv muaj zog. Kuv noj mov tag tsau ces kuv muaj zog li qub. Ces wb mus tsev. Ob niag los tsev ces ob niag los txog tsev, los txog tim tsev teb. Yog wb txhob nyob ntawm teb no, wb mus tsev. Tsis tau luag nyob, wb txhob nyob, wb mus tsev. Ob niam txiv tseem los tsev. Ces niag pog Ntsuab Yob, niag Ntsuab Yob los txog tsev ces lub niag tsev mas qaub hlab vov ob peb nyuag cuam nqeeb, ib cuam tsis pom ib cuam, ib qho cuam, ib qho khaum ib nyuag cuam nqeeb rau saud, phab ntsa ces vau zab vau zuav. Lawv tshwm tom ncauj ke ces lawv twb pom ob niag pog Ntsuab Yob thiab Ntsuab Yob zaum hauv tsev, hauv tsev zoo cas lawv twb pom tas. Ces muaj ib niag tub ntsuag thiab, niag tub ntsuag mas nws nyob nws li lub niag zos deb deb, txawv zej txawv zos deb deb. Ces lawv lub zos no ces niag tub ntsuag no ces tsis muaj niam muaj txiv, tsis muaj keeb muaj kwv li, tsis muaj nws tib leeg ces zej zog no ces tsis nyiam niag tub ntsuag ces niag tub ntsuag ua lawv zog, niaj hnub ua lawv zog noj zog haus ces aub tom tom, txog yim twg los aub tom tom ces muab nws tom tom ces nws tsis ntaus aub mas aub haj tom tsis heev, yim ntaus aub aub yim tshua yim tom heev lauj. Ces tus tswv nyob ces tus tswv pab ntaus ntaus aub ces aub tsis tom, tus tswv tsis nyob ces muab tshua tshua ces qhov txhia qhov chaw ua kam ces cov niag zej zog no tias, Ntsuag, koj es peb cov aub tom koj li, koj txhob nyob zos, koj cia li tawm no, koj muab ib rab mus txuas koj thiab ib lub lauj kaub, no ib lub tais ib rab diav rau koj es koj cia tawm nyob puag tim hav zoov koj txhob los li os. Koj mus ib daim teb no tau cas koj noj cas, koj txhob los peb zos, aub tom tom koj tsam hnub peb tsis nyob aub muab koj tom tuag li, aub muab koj nqaij dua ntuag tag. No aub ntxub koj li, khaub hlab ib daim khaum ib qho xwb, aub pom ces aub tom, aub ntxub ces aub tom tom. Ces Ntsuag tseem nqa lawv lub lauj kaub rab mus txuas. Ntsuag tseem mus nyob puag tim hav zoov ces Ntsuag mus teb ces ua me txaus npua teb dais noj ces muab noj tas Ntsuag tshaib plab ces Ntsuag nqa rab mus txuas ces Ntsuag ywj tho plawv tauj plawv nqeeb plawv tsawb noj ces ywj noj ces ywj laij ces ywj lawm ces lawm ces los los ces thiaj los tshwm lawv lub zos ntawd. Ces ob niam txiv nyob tom ntug zos tom ncauj ke ces thaum Ntsuab Yob, Ntsuab Yob nyob tom ncauj ke ces cas ntsuag tawm plaws tom ncauj ke cas siv, cas muaj lub niag tsev ho vau zab vau yuav saum tsev khaum ib qho ib nyuag cuam nqeeb xwb ho. Cas tiam sis ntsia no txawm siv pom ob niag pog thiab niag yawg zaum ob ntawm ntug cub nyob hauv tsev zoo cas twb pom, nyob zoo twb pom tas. Ntsuag xav tias cas muaj ib yig niag tseem txom nyem npaum nkaus kuv thiab ne, lawv lub zos no na. Cas ntsia pem toj na hav tim tej tsev puav leej loj puav leej zoo, yog lub tsev no ces txom nyem li kuv thiab ntsia ntsuag thiab, kuv sim nrog xyuas sob. Ntsuag txawm los xauj ntsuag tias, nej yog leej twg os, koj neb yog leej twg os? Wb ces wb yog pog Ntsuab Yob thiab niag yawg Ntsuab Yob nkawd es, es koj los hu wb koj yog leej twg os? Kuv yog ib tug niag ntsuag nyob lub niag zos deb deb no, kuv nrog lawv nyob tsis tau hauv lawv lub zos, kuv laij laij kuv thiaj laij tuaj tshwm no. Ob niag saib mas niag ntsuag mas hnav lub niag ris thiab ntsho khaum qho daim thiab xwb hov, ces muag kauv mas tuab ib txheej dub nciab. Ces me tub, es koj tseem txom nyem tshaj wb thiab? Ob, kuv txom nyem tshaj neb, kuv tuaj txog no kuv ntsia neb lub tsev saum tsev cas pom ib qho khaum ib cuam nqeeb ne, kuv xav tias ua cas tseem muaj leej twg tseem txom nyem npaum kuv thiab no kuv thiaj los nkag hauv neb tsev tias, ob, peb txom nyem ib yam, los tsev los tsev, los tsev los tsev nrog wb so hauv wb tsev no. Ces tseem zaum lawv tham tham ces tias, me tub, niag txiv tias, koj niam, tus me tub no koj hlab dawj, nrhiav kuv ib ce khaub ncaws rau hnav kom nws da dej. Ces nrhiav tau ib ce khaub ncaws rau hnav, me tub koj muab kuv ce khaub ncaws hnav koj mus da dej wb ua hmo, peb mam noj hmo. Ces cov niag Suav thauj txhuv tuaj muag txhuv ces niag pog Ntsuab Yob ces hais tias, koj txiv, niag tub ntsuag no tuaj txog no, niag tub ntsuag no tuaj txog wb twb tsis muaj dab tsi li noj li, qos los khawb tsis tau li no, tshuav ob nyuag npliv ces wb muab coj mus yuav ib qho txhuv los ib nyuag siab txhuv los peb ua hmo. Ces niag txiv tias, koj niam, wb es wb lub neej tag wb laus wb khwv tsis tau li, tshuav ob nyuag npliv xwb, koj tseem muab coj mus yuav txhuv thiab ces lwm hnub wb tuag ces tsis muaj nyiaj ntiav lawv kwv wb pov tseg li ho, tseg qhov ntawd hnub tuag yuav ntiav zej zog kwv wb pov tseg. Koj txiv, txog tav no xyov yog hmoov zoo hmoov dab tsi niag tub ntsuag thiaj tuaj txog wb tsev, txhob hais li koj no, kav tsij tshuav ob nyuag npliv ob nyuag cub no kav tsij muab coj mus yuav no ib nyuag siab txhuv peb ua hmo ua tshais. Koj niam, koj hais li ces koj mus yuav koj. Ces niag niam thiaj muab coj mus yuav tau ib nyuag siab txhuv. Suav no mas Suav tuaj muag txhuv mas txheej laus thaum mas lawv hais tias muag ib siab, ib siab txhuv, ib siab txhuv no, no tus muaj nyiaj mas thiaj yuav tau ib siab ib siab txhuv, tus tsis muaj nyiaj mas yuav tsis tau li. Yog muam nkauj muam yawm yij yawm dab, niam txiv ib plab yug sib hlub ces tus muam muaj nyiaj ces tus muam yuav tau ib siab txhuv ces coj los ua ces tus nus tshaib dua heev tsis muaj nyiaj ces tus muam muab ntse mov es muab mov ntse dej es tus muam noj cov mov muab cov kua es ntse mov no rau tus nus haus kom txhob tuag tshaib no. Ces tseem mus yuav tau ib siab txhuv los ua hmo, ua tau ib co niag mov ces lawv noj hmo tag. Cas niag tub ntsuag ne mus da dej los, tub ntsuag ne hnav niag yawg Ntsuab Yob cev khaub ncaws da dej los cas niag tub ntsuag ne tsis phem li qub, niag tub ntsuag ne tus niag zoo nraug ho dawb paug ho, tus niag zoo neej lub muaj tsim tsawv ces niag pog Ntsuab Yob ne Ntsuab Yob tias, ab me tub, koj kuj yog koj tsis muaj niam muaj txiv xwb, koj yog ib tug niag ntsuag xwb os, koj yog ib tug niag zoo neeg, koj tsis muaj neeg hlub koj es koj khaub hlab dhau xwb, koj yog ib tug niag zoo neeg, tus niag muaj tsim tsawv li koj es no saib koj xav li cas, koj xav tias koj tsis muaj kwv muaj tij, tsis muaj niam muaj txiv, tsis muaj vaj muaj tse nyob ces koj lam nrog pog wb nyob lauj no ces koj los ua wb tub, koj los ua mov wb noj, koj yug wb kom txog hnub wb tuag, wb tsis muaj dab tsi. Ces ntsuag tias, Pog thiab yawg lauj, yog hais tias neb kam ces kuv ces yeej tsis muaj keeb muaj kwm li lawm, tsis muaj ib tug ze kuv li, tus twg los kuv lam nrog tej niag phauj yij laug nyob xwb, lawv twb tsis hlub kuv li. Nyob lawv lub zos ces txog qhov los dev tom, txog qhov dev tom ces dev nyeem tom sua pes ntia kuv ces cuag tom dab ces tsis ntaus mas dev tseem tom tsawg, ntaus mas dev yim tom heev tuaj ces lawv tias kom kuv txhob nyob ua zos, khaub hlab dhau ces kom kuv tawm nyob tom hav zoov ces kuv tawm nyob tom hav zoov ces kuv thiaj yos plawv tauj plawv nkeeb ces noj ces thiaj yos pheej tuaj ces thiaj twb tuaj tshwm neb zos tiag. Ces yog neb hais tias kom kuv nrog neb nyob no los kuv kuj nrog neb nyob, nrog neb nyob es nyob nyob tag neb no los kuv yuav nyob li cas mus kuv mam ho nyob mus. Ces lawv tham tham ib hmos kaj ntug ua tshais noj tag ces niag pog ntsuab yob txawm tias, Me tub, no yog koj nrog yawg wb nyob no, kuv pom ib qho dab tsi no, kuv yuav coj koj es wb laus laus li wb mus tsis taus, coj koj es koj mus muab rau peb siv. Ces tub ntsuag tias, Ua li mas pog. Yawg, no wb coj niag tub mus no nram uas peb teb es wb teb es no ob niag poj ntxoog na los tos kuv mus ntawd tim qab tsua na. Kuv no mus pom ib qhov tsua nyiaj kub tiag. Txhob qhia lawv tej no niag tsov thiab niag poj ntxoog tias, Txhob qhia lwm tus tsam siab tsis zoo lawv mus muab ev los noj tag lawv tsis qhia wb, wb tsis paub. No wb ho tseem txom nyem ib qub. Cia tus twg ncaig nuag los rau wb lub xub ntiag ces wb mam qhia tus ntawd, tus ntawd thiaj yug wb txog thaum tuag no. Ces no niag tub ntsuag no los rau wb tsev ces tej zaum niag tub ntsuag los nrog wb nyob ces wb coj niag tub ntsuag mus muab rau peb siv nyob puag saum ib nta tsua. Ua li los mus ces mus xwb. Ces lawv mus mus txog ces ntsia nyob puag saum, tub ntsuag tias, Nyob puag saum tej nta tsua saud puas muaj dab tsi a pog? Muaj me tub, kuv twb los niag tsov nraub qaum, tsov twb dhia kuv twb mus ev kuv mus pom los. Ces tub ntsuag tseem mus txiav xyoob coj los ua ntaiv nce, nce nce txog saum ib nta tsua ces tseem mus txog rau tej qhov uas zoo mus ces mus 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 puab puab mus txog, ua cas muaj nyiaj muaj kub ntau ntau hauv tiag lauj. Ces niag tub ntsuag tseem dauv hmab los, Pog, koj muab ib lub seev khi rau es kuv txoj hmab no es kuv mam li muab ntim tau kuv mam dauv los. Ces pog niam muab ib lub seev rau nws, ces nws tseem khi rau txoj niag hmab ces nws mus muab tau nyiaj tau kub coj dauv dauv los txog hauv no ces lawv ev ev los ces nws tub ntsuag muab ev ev los ces tub ntsuag tseem coj los ua tau vaj tau tsev zoo rau lawv nyob ces nws tub ntsuag ho zoo neeg thiab ces tub ntsuag tseem ua tau vaj tau tsev zoo nyob ces lawv tseem tau vaj tsev zoo nyob lauj. Ces nws tub ntsuag tseem mus yuav poj niam ces, Ces me tub, koj nrog wb nyob es no ua tau vaj tau tsev zoo ces koj kav tsij yuav nyab es tsam wb laus laus li wb tuag tshuav koj xwb. Ces tseem yuav tau ib tug poj niam los ces lawv muaj nyiaj muaj kub, lawv ua tau vaj tau tsev zoo ces tub ntsuag los tsis txom nyem ho ob niam txiv los tsis txom nyem ces tub ntsuag yug ob niam txiv pog ntsuab yob yawg ntsuab yob tuag tas ces no tub ntsuag nta ob niam txiv no dhau tag ces tub ntsuag lub neej zoo zoo lauj, ces tub ntsuag tsis txom nyem li thaum ntej thaum es yau lauj, ces tub ntsuag muaj nyiaj muaj kub muaj vaj muaj tsev zoo muaj tub mab tub qhe ua huab tais lauj, ces tub ntsuag tau lub teb lub chaw kav ces tub ntsuag muaj nyiaj ces tub ntsuag, lawv muab tub ntsuag ua huab tais ces tub ntsuag yog tus neeg siab zoo, leej twg tuaj thov los thov nyiaj los muab nyiaj, thov ntau los muab ntau, thov tsawg muab tsawg. Tuaj thov mov noj los tub ntsuag yeej muab rau lawv noj li, nej zej zog tuaj thov qaib thov npua los yeej ntes qaib ntes npua pub zej zog, thov nyiaj thov kub yeej muab nyiaj muab kub pub zej zog ces Lawv nyiam nyiam tub ntsuag ces lawv muab tub ntsuag tsa tus huab tais ces tub ntsuag ua huab tais kav teb lub chaw ntawd ces no txoj dab neeg tub ntsuag thiab pog ntsuab yob lawv ces tiav los xaus li no lauj.